يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. ДӀахо Дала йоах Къуръан чу: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل, Ӏа дӀаала, йоах Дала пайхамарга: من كان عدوا لجبريل, йоах, Джабраила моастагӀал даь саг, йоах. فإنه, цу Джабраил малайко из, نزله على قلبك بإذن الله, цу Даьла пурамца, йоах, хьа дега чу Къуръан из Ӏочуделлар Джабраил малайк ма да, йоах. مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. Из цо Ӏочуделлар Къуръан шийла хьалха десса дола жайнаш бакъдеш долаш, хьона адама кхы а иман дилла наха нийса никъ болаш, иман диллача наха кхы а болаш ма дий из, йоах Дала. من كان عدوا لله, йоах тӀаккха лакха волча Дала, АллахӀа моастагӀал даь саг, йоах. وملائكته, йоах, цу Даьла малайкашта моастагӀал лаьца саг, йоах. ورسله, цу Дала байта пайхамараш, йоах, царца моастагӀал даь саг, йоах Дала. وجبريل, Джабраилаца моастагӀал даьр, йоах Дала. وميكال, Микаилаца моастагӀал даьр, йоах Дала. فإن الله, боккъала из Даьла, عدو للكافرين, кераста наьха моастагӀа ва из АллахӀ, йоах. Лакха вола Дала шеца цу кераста наьха моастагӀа ва хьона, лакха вола Дала. Ер аят доссара укхангахьа ши бахьан хьоахадаьд. Хьалхара бахьан да, цхьаболчар йоах, ер аят дессад, йоах, яхӀудаш, жугташ пайхамарца, Даьла салам, яь диалог. Элчаца цхьа диалог я баьхка, цу хьакъехьа дессад из, йоах. Цхьаболчар Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб вола, Даьла раьза хилва цунна, цо цу яхӀудашца яьха йола диалога дессад из, йоах. Ибн Касира хьоахаю из. Эггара хьалхара из пайхамарца цар яь диалога из дессад яхачар йоах. ЯхӀудаша аьлар, йоах: فقالوا يا أبا القاسم, хӀай Къасима да, аьлар цар, йоах. Пайхамара воӀ хиннав-кх, Даьла салам, Къасим яхаш. Из бахьан Абу Къасим аьннад пайхамара, Даьла салам. ХӀай Абу Къасим, аьлар цар, йоах: حدثنا عن خلال نسألك عنهن لا يعلمهن إلا نبي. Оаха цхьа белхий хоаттаргда хьога, оаха цхьа хӀама хоаттаргда хьога. Пайхамар вола сага мара цун жоп а ха йиш яц хьона. Элча хьона цун, из цунгара хӀама хаьттагӀа, аз пайхамар вац ха доаккх аьлар да из пайхамарга, Даьла салам. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар царга, йоах: سلوا عما شئتم, шоашта ловр хатта, аьлар, йоах. ولكن, цхьабакъда, аьлар цо, йоах, اجعلوا لي ذمة الله وما أخذ يعقوب على بنيه, йоах. ДӀа Якъуб пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ший дезалгара чӀоагӀо эцара тарра, аз а, дий хьона, АллахӀ теш волаш, чӀоагӀо эц шугара. То есть аз шугара эцаргйола чӀоагӀо чакхйоаккхаргья аьнна, оаш жоп дала деза сона, йоах пайхамаро царга, Даьла салам хилда цунна. لئن أنا حدثتكم عن شيء, йоах, хӀанз аз шуга дӀадувце, йоах Элчано, цхьа болх, فعرفتموه, из шоана дӀа а хой, оаш шо хатта доаккхаш дола хӀама, аз цох жоп лу, йоах пайхамара, لتتابعني على الإسلام, укх ислам дина тӀа сона тӀехьа дерза хьадоагӀаргдий шо, йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. فقالوا ذلك لك, Ӏа яхар да хьона, аьлар цар, йоах. Ӏа яхар да хьона, аьнна. فقال رسول الله عليه الصلاة والسلام, Элчано аьлар царга, йоах: سلوا عما شئتم, хьахатта, аьлар, йоах, шоашта ловр, аьнна. ТӀаккха из маьнагахьа цар хьалхардар хаьттар, йоах: أي الطعام حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة؟ Эггара хьалхара хаттар ма дар да: Исраило шийна Товрат Дала доссадаллалехьа, шийна цо хьарам даь яа хӀама малагӀа яр, малагӀа шийна буаш бола кхача хьарам баьб цо, аьнна, аьлар цо, йоах, хьалхара хаттар. وأخبرنا, шоллагӀа хаттар, аьлар цар, йоах: كيف ماء المرأة وماء الرجل؟ Кхалсага, маӀасага хий мишта хул, аьнна. Белхалош доахий да из. МаӀасага хий мишта да, кхалсага хий мишта да, аьнна, аьлар цо, йоах. وكيف يكون الذكر منه الأنثى؟ МаӀа бер, кхал бер мишта хул цунах хьа? Хьа мишта хулаш да из? МалагӀа бахьанца хулаш да из? وأخبرنا, хьаала тхога, аьлар цар, йоах, بهذا النبي الأمي في التوراة. Товрат чу вувцаш волаш вола, деша ховш воацаш, язде ховш воаца пайхамар хьавувц тхога. ومن وليه من الملائكة, и малейкий оагӀорахьа цунна гӀо дер малув? МалагӀа малейк да цунца даим цунца хулаш дар? Хьаала тхога, хаттараш оттар цар, йоах. Из аьлча пайхамаро аьлар, йоах, صلى الله عليه وسلم: عليكم عهد الله لئن أنا أنبأتكم لتتابعني. Аз Даьлаца шуга чӀоагӀо ех, аз шуга хӀанз хабар, къамаьл дӀадой, сона тӀехьадарза дий шо, аьнна. فأعطوه ما شاء الله من عهد وميثاق. Элчана Ӏа мел яхача чӀоагӀо я хьона, аьнна, чӀоагӀо йир цар, йоах. Из аьлча дӀахо пайхамаро аьлар, йоах, Даьла салам хилда цунна: نشدتكم بالذي أنزل التوراة على موسى. Аз Товрат доссадаь волаш вола АллахӀа духьа, Муса пайхамарга Товрат доссадаь, Даьла духьа аз дех шуга, аьлар йоах. هل تعلمون أن إسرائيل يعقوب؟ Шоана хой, аьлар йоах, Исраил Якъуб пайхамар, عليه السلام. Якъуб волга хой шоана? Из Якъуб مرض مرضا شديدا, чӀоагӀа цамогаш хиннавар из, аьлар цо йоах. فطال سقمه منه, дукха лазар гаьна даьлар цунна йоах. فنذر لله, Даьлаца чӀоагӀо йир цо йоах. АллахӀа дош далар йоах Якъуб пайхамара: لئن عافاه الله من مرضه, Дала цу лазарах ше кӀалхарваккхе, шийна дарба дой, ليحرمن أحب الطعام والشراب إليه, эггара шийна дукхагӀа езаш йола яа хӀама шийна хьарам ма ергья, эггара шийна дукхагӀа дезаш дола малар шийна хьарам дергда аьнна чӀоагӀо елар цо йоах. وكان أحب الطعام إليه, эггара дукхагӀа цунна еза яа хӀама لحوم الإبل, инкалий дулх хиннад. وأحب الشراب إليه ألبانها, эггара дукхагӀа цунна еза йолаш йола, молаш йола хӀама цу инкалий шура хиннай. Ши хӀама йиъ аьнна, аьлар цо йоах. قالوا اللهم نعم, йиъ аьнна, аьлар йоах жугташа. Бакъда, аьлар цо йоах. Цу хаттара жоп далар цо йоах. فقال رسول الله عليه الصلاة والسلام, тӀаккха пайхамара аьлар царга йоах, Даьла салам хилда цунна. Цхьаькха да йоах элчано из царга жоп делча: اللهم اشهد, Везан Даьла, теша хилалахь, аьнна, Даьлагара дийхар йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха аьлар цо йоах: وأنشدكم بالله الذي لا إله إلا هو الذي أنزل التوراة على موسى. Аз цхьаькхаза Даьла духьа дех шуга, ше воацар кхы Ӏибадат де хьакъ доаца цаӀ волаш вола Даьла ва из. Товрат Мусага доссадаь АллахӀа духьа дех аз шуга, аьлар йоах пайхамара. هل تعلمون, шоана хой, أن ماء الرجل, маӀа сага хий, غليظ أبيض, шога долаш, кӀай долаш да хьона. وأن ماء المرأة, из кхалсага хий, أصفر رقيق, ӀажагӀа долаш, цхьа диткъа да хьона, аьлар йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна. فأيهما علا, царех лакхагӀа даьнна хий, цаӀ вокхо лакхагӀа доале, كان له الولد, дезалхо цунга хьежжа хургва хьона, والشبه, тара хургва хьона, аьлар цо йоах, بإذن الله, Даьла пурамца. وإذا علا ماء الرجل ماء المرأة, нагахьа санна маӀа сага хий цу кхалсага чу лакхагӀа доале, كان الولد ذكرا بإذن الله, маӀа бер хургда, аьлар йоах пайхамара, маӀа бер хургда, аьлар йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна. وإذا علا ماء المرأة على ماء الرجل, нагахьа санна кхалсага хий маӀа сага хил лакхагӀа доале, كان الولد الأنثى بإذن الله, Даьла пурамца йиӀиг хургья, аьлар цо йоах. Из пайхамара ма хайша хӀамаш, из да аьлар цо царга йоах. ТӀаккха из бакъда аьлар йоах вокхар. Цу яхӀудий бакъда из аьлар йоах. ТӀаккха йоах цхьаькхаза пайхамара дув бетта, Даьла салам хилда цунна, царга чӀоагӀо ийца. Пайхамара аьлар царга йоах, Даьла салам хилда цунна: оаш вувцаш вола пайхамар, деша ховш воацаш, язде ховш воаца пайхамарага, цунах Товрат чу хьоахадаь куц дувцагӀий оаш, йоах. Аз аргда шуга, аьлар цо йоах. أنه تنام عيناه ولا ينام قلبه. Цу пайхамара бӀаргаш наббеш да шоана, дог наббеш дац цун, аьлар йоах. ХӀана аьлча элчан дог даиман сом хиннад. ХӀара мел бейта пайхамара особенностех да из. Дала мел бейта пайхамараш, цар бӀаргаш мара наббеш дац. Цар дег сом хиннад, хӀана аьлча цар гӀанахьа гуш доагӀа Даьла вахьи долаш дар. Вахьи да царна гуш дар. Из бакъда аьлар цар йоах. ТӀаккха аьлар йоах цу яхӀудаша, аьлар йоах: فحدثنا من وليك من الملائكة فعندها نجامعك أو نفارقك. ХӀанз хьай малейкий оагӀора, хьайца уллув латта малейк малагӀа дар да? Хьал тхога, цунах Ӏа жоп лой, цу хаттаро уже вайна юкъе хоадам бергба, тхо хьона тӀехьадарза да, тхо дӀакъастаргда, аьнна, аьлар цо йоах. Из аьлча пайхамара аьлар йоах, Даьла салам хилда цунна: فإن وليي جبريل. Сона гӀо деш дола малейк Джабраил да, аьлар цо йоах. ولم يبعث الله نبيا قط إلا وهو وليه. Лакха вола Дала цхьа пайхамар ма вайта вац, из Джабраил малейк цунна новкъост луш мара. ХӀана, вахьи кхоачаш дола малейк ма хиннадий из. Из аьлча тӀаккха цар аьлар йоах: فعندها نفارقك, аьлар цар йоах, тхо хьоца дӀакъастаргда, аьнна, аьлар цар йоах. لو كان وليك سواه من الملائكة, из Джабраил доацаш, кхыдола моллагӀа малейк хьона уллув лаьтта хиннадаларе, تابعناك, хьона тӀехьадарзаргдар тхо, وصدقناك, хьо бакъвергвар, аьнна, аьлар цар йоах. قال, тӀаккха из ма аьллинге, فما يمنعكم أن تصدقوه, тӀаккха хьан юхатоха шо? Аьлар йоах пайхамара, из бакъде. Джабраил малейк цунна из бакъде, цунна хьан юхатоха шо аьлча, قالوا إنه عدونا, из тха моастагӀа да, аьннад жугташа. ЯхӀудаша, Джабраил малейк тха моастагӀа да, аьннад цар. Из цо аьлар, Дала Къуръана доссадаьр йоах. Къуръан Ӏодалар царга, шох Джабраил малейка моастагӀа хинна вола саг, цу Джабраил малейка шоана Къуръан пайхамара дег чу Ӏочу ма доссадаьр аьнна, яхьа хьоахадаь хинна ма дий аят, Дала цу хьакъехьа доссадаьр из аят. Цхьаькха кхыча риваятага хьоахаду ер. Цар пайхамарга хаьттадаь хинна долаш дола хаттараш дий, Даьла салам хилда цунна. Цу хаттарах хиннад, цар аьнна хиннад пайхамарга, Даьла салам хилда цунна. Из йоагӀа пайхамара лазар хьоадаь моттиг я аьннад цо, أنه كان يشتكي عرق النسا. Сидаьлча нерв. Из хиннай йоах пайхамара лаж хиннар. И цунна из лазар дӀадоаккхаш, из инкал шура ма, из хӀама хиннаяц цунна, цунна мелаш, постоянно шийна, цун чамах. Из хьоаяь хиннай цигача, из шийна хьарам яь хиннай, цун дулхе, Дала цунах шийна дарба дой, шийна дӀайоаккхаргья аз аьнна. Цунах хаттара жоп лар цар йоах. Кхыча риваятагахь йоах, цар хаьтта даьхна долаш дола хаттар дар хьона йоах. Цар пайхамарга аьлар йоах, Даьла салам хилда цунна: «أخبرنا ما هذا الرعد». ДӀа ди деттар дий вайна, догӀа делаш, из ди деттар. Фуд из аьнна хаьттар цар йоах. Элчано аьлар йоах: «ملك من ملائكة الله». АллахӀа кхелла цхьа малейк да из. «موكل بالسحاب بيديه». Из малейк лакхвенна вола Дала сигалера дий хьона доал дӀаденна цунга лакха, цу малейка, цу морхаш, цу морхаца царна хоттаденна дола хӀама Дала цунна дий хьона дӀаденна да из. «وفي يديه مخراق من نار يزجر به أو يزجر السحاب يسوقه حيث أمره الله تعالى». Цун бе дий хьона цӀерагӀа яц Ӏаса мо хӀама йоалаш, цунца цу морхаш дӀахьокхаш. Даьла пурмаца АллахӀа аьннача морх дӀаяхийтар, хьаяьр, Дала цунга из викал даь оттадаь да аьнна аьлар цо йоах. ТӀаккха: «فما هذا الصوت الذي نسمع؟» ТӀаккха из цу ди деттар, цун оаз, из фу оаз я аьнна аьлар цо йоах. ТӀоасегам я из, цхьа ди деттар да, цхьа тӀоасегам да. Из ди деттар малагӀа, цун хьожа оаз фу оаз я аьнна аьлча, цо аьлар йоах: «صوته». Цу малейка дий дӀалоаккхаш дола, цо тохаш дола шод дале, цун бе яла хӀама, цун оаз я из аьнна аьлар цо йоах. Бакълув хьо, аьлар цар йоах пайхамарга, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха цул тӀехьагӀа хаьттад цар: малейках малув хьа, хьа доттагӀа малув малейках аьлча, пайхамаро Джабраил ва аьнна аьлча, Ӏалайхи салам, хӀанз Джибрил, Къуръан чу Дала Джибрил аьнна хьоахаду из. Цхьабола Ӏаламнаха 16 тайпара цӀи яьккхай цо: Джибрин, Джабраил, Джабраил, дукха тайп-тайпара, дукха цӀераш йоах цун. Джабраили, дукхагӀа гӀоръяьннар Джабраили, Джибрили. Укх аята лакхаволча Дала Джибрил аьнна хьоахаду из Дала. ТӀаккха пайхамаро Джибрил да аьнна аьлар йоах, Даьла салам хилда цунна. Из аьлча тӀаккха яхӀудаша аьлар йоах: «أذاك الذي ينزل بالحرب والقتال والعذاب عدونا؟» Ай, из малейк-м, аьлар йоах, тӀом Ӏобоссабеш, нах боабар доссадеш, Ӏазап доссадеш дола малейк ма дий из, аьлар цо йоах. Из тха моастагӀа да аьнна аьлар цар йоах. Ӏа нагахьа санна аьнна даларе, аьлар цо йоах, Микаил да аьнна Ӏа аьнна даларе, аьлар цо йоах. Из Микаил ма дий, «ينزل بالرحمة والقطر والنبات». ДогӀа Ӏоделхийтар, догӀа цу Микаил малейка Дала из викал даь ма дий из, догӀа хӀама цунна долаш. Цу Микаил малейко дий хьона Ӏобоссабе къахетам ба, цо Ӏодайтар дий хьона догӀа да, догӀо хьатӀадоагӀа ялат да аьнна, из хьа догӀа хинна даларе, тхо хьоца уллув оттадар, хьона тӀадаздар аьнна, цига аьлар цар йоах, цига АллахӀа из аят доссадир хьона йоах. ТӀаккха цхьаькха наха йоах, Ӏабдуллахь ибн Салам, вай хьалха хьаваьв из. Ӏабдуллахь ибн Салам Мадинате ваьгӀа жугтий саг хиннав из, иман диллад цо пайхамарца, Даьла салам хилда цунна. Из Ӏабдуллахь ибн Салам йоах: «بمقدم الرسول صلى الله عليه وسلم وهو في أرض يغترف». Цу Мадинате пайхамар гучавалалехь, Даьла салам хилда цунна, бокъонца цхьа хулий ма аргда цхьа, бакъ хӀама лехаш волаш, бакъ хӀама тӀехкхе безам болаш, из цунна дезаш дола хӀама хьабӀарга ца гуш, из Ӏилма дола саг, бокъонца цхьа керта эгӀавелла дӀакхаьча хиннав из. Дукха хаттараш долаш, цунах жоп дезаш лийннав из. Юхе лакхвенна вола Дала пайхамар вайта, Даьла салам, пайхамар цунна бӀаргавайча, فقال, цо йоах, пайхамар хьавена, пайхамарга аьлар цо йоах: «إني سائلك عن ثلاث», аз кхо хӀама хоаттаргда хьога, аьлар цо йоах, «لا يعلمهن إلا نبي». Пайхамара мара хац хьона уж кхо хӀама, аьлар цо йоах. «ما أول أشراط الساعة؟» Эггара хьалхара дий хьона зама ялара белгало малагӀа я аьнна хаьттар цо йоах. ЦаӀ. «وما أول طعام أهل الجنة؟» Ялсмале болхаш болча наха эггара хьалха юаргьяр фу я аьнна хаьттар цо йоах. ТӀаккха: «وما ينزع الولد إلى أبيه أو إلى أمه؟» Бер дий хьона даьна тара даре, е нанна тара даре, из фуд аьнна, из малагӀа бахьан да аьнна, кхо хӀама хаьттар цо цунга йоах. «أخبرني بهذه جبرائيل آنفا». ТӀаккха пайхамаро аьлар йоах, Даьла салам хилда цунна, Ӏа хаьтташ дола кхаь хаттара жоп хӀанз Джабраил малейко Ӏодесса хьаяьнначунга, аьлар йоах. Из аьлча, «قال جبريل», Джабраил яха, аьлар йоах. «قال نعم», яха, аьлар йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. «قال», тӀаккха Ӏабдуллахь ибн Салама аьлар йоах: «ذاك عدو اليهود من الملائكة». Малейкашта юкъера дий хьона яхӀудий моастагӀа ма дий из, аьлар цо йоах. ТӀаккха ер аят дийшар йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, десса аят цо хьоахадир цо йоах. ТӀаккха Элчано аьлар йоах: «وأما أول أشراط الساعة», эггара хьалхара тӀехьара зама яла йоккхагӀа йола хьалхара белгало малагӀа я? «فنار», цӀи я хьона, аьлар цо йоах, «تحشر الناس أو تحشر الناس من المشرق إلى المغرب». Малх боалехьа оагӀорахьа, востокера хьаараенна, деррига адам дий хьона западе Ӏолоаккхаргдолаш йола цӀи я хьона, аьлар цо йоах. Цу цӀерах удаш адам Духхьал Западе Ӏаш хургда аьнна яхар цо адам. وأما أول طعام يأكله أهل الجنة, эггара хьалха ялсмале багӀа бола ахӀло жуьргга яа хӀама, аьлар цо, йоах. فزيادة كبد الحوت. Цу кийта чӀари, цун дехка совленна долаш дола дакъа, из дуъаргда хьона цар, аьлар пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха Элчано аьлар йоах: وإذا سبق ماء الرجل ماء المرأة. Нагахьа санна маӀасага хий кхалсагачул хьалха дӀакхете, е кхалсага дар маӀасагачул хьалха хьакхете, цунга хьежжа хургда, аьлар цо, йоах, из бер, даь-нанна из бер дӀатара дезар, цунга хьежжа хургда хьона, аьлар пайхамаро. Из аьлча, цу Ӏабдуллахь ибн Салама аьлар йоах: أشهد أن لا إله إلا الله. АллахӀ воацар кхы Даьла ца хиларах тешал ду аз, وأنك رسول الله, хьо элча хиларах тешал ду аз, аьнна, иман диллад цо. Цо иман диллача дӀахо цига кӀаьнк ца из. Иштта яхӀудаши моастагӀий ба, тахан аз иман диллар царна дӀахой. Цар аз иман диллалехь со мишта ва Ӏохоаттий, де Ӏабдуллахь ибн Салам дика саг ва, дика сага воӀ ва аргда хьона цар. Ну, аз иман диллалехь хов цар иман дилладац, аьннад. Да, вай хьалха хьоадаь хьадис да-кх ер. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, яхӀудаш хьагулбаь, царга: Ӏабдуллахь ибн Салама фу аргда оаш? Ӏабдуллахь ибн Салам, аьннад, тхона юкъе эггара дикагӀвар ва, аьннад, яхӀудаш. Цун да эггара дика саг вар, аьннад, из Ӏалам саг ва, аьннад, цун да Ӏалам саг вар, аьннад. Хьестайоал чӀоагӀа. Хьестайоал тӀа. Цул тӀехьа араваьннача Ӏабдуллахь ибн Салама шахӀадат дола даьд. Царна дӀахо иман дилла дӀахийта, аьнна. Цигача вокхар, дий хьона, тхона юкъе эггара мугӀа вар ва хьо, эггара мугӀачун воӀ ва хьо, аьнна, цун моастагӀал даь дӀабахаб уж. Иштта нах хиннаб уж. Цхьаькха Ӏаламнаха йоах, хӀанз Микаил, Исрафил, Джибрил, Джибри, Мики, Исрафи, из Ил яхача Ӏаттеха цӀераш я уж. Из Ил яха Исраил оал-кх вай. Исрафил, е Джибри, из цхьаболчар йоах, Джибри, Мики, из Исрафи яхар Ӏабд яхар да из, йоах цар, е маӀан, Ӏабд. Ӏабдуллахь, Даьла лай яха маӀан да цун, йоах. Ил яхар АллахӀ яхар да, йоах. Цхьаболчар юха наоборот да аьннад, из Джибри, Исрафи, из цӀераш наоборот, АллахӀа куцах тара я аьннад, хӀана аьлча тӀехьа уж хувц цунна, хӀана аьлча Ӏабд яхача дош хьалха хувцамаш лу, цунна тӀехьа АллахӀ, Ӏабдуррахьман, Рахьман хувцалу, Ӏабд латташ да. Ӏабдуллахь, АллахӀ латташ да, Ӏабд хувцалуш дац. Иштта маӀан даьккхад цхьаболчар. Цхьаболчар йоах, Джабраил яхар Ӏабдуллахь яхар да аьннад, Микаил яхар Ӏубайдуллахь яхар да аьннад. Иштта маӀан даьккхад цар цу малейкий цӀерашта. ТӀаккха цхьаболчар йоах, ер аят доссара бахьан Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба, Даьла раьза хилва цунна, цун хинна йола диалог бахьанца да из, йоах. Цо дувц, ШаӀбечо йоах: نزل عمر الروحاء, Равхьа яха моттиге Ӏумар наькъа болхаш, Ӏумар сецар из, йоах. فرأى رجالا يبتدرون أحجارا يصلون إليها. ТӀаккха цхьа нах бейра, йоах, Ӏумара бӀарга. Цхьа кхера тӀаховш ламаз деш. Из маьлингехьа, хьал, субхьаналлахӀ, Ӏумара хинна Ӏакъидат, Даьла раьза хилва цунна. Ӏумара аьлар, йоах: ما بال هؤلاء, фуд цу Ӏаша леладер, аьнна. Цу моттиге ламаз де хӀама болхаш, аьлар, йоах. فقالوا, тӀаккха цу Ӏумарга аьлар, йоах: يزعمون أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى هنا. Иштта дий хьона, цар йоах, аьлар, йоах, цхьан хана Элча дийна волча хана, Элчано цу моттиге ламаз даьд, йоах, цар, Элча наькъа волча хана цига ламаз даьд, йоах, цар, аьнна, аьлар, йоах. Из аьлча, йоах, فكره ذلك. Ӏумара чӀоагӀа новкъа хилар из, йоах, хӀама. Цар деш дола хӀама новкъа хилар Ӏумара. Ӏумара аьлар, йоах: إنما رسول الله صلى الله عليه وسلم أدركته الصلاة بواد صلاها ثم ارتحل. Ай, Элчано ший ламаз ха еттан даьр. Цу моттиге ламаз ма даьдий, кхы из моттиг еза я аьнна белгал ма чаккхай цо, яхар да из. Ший ламаз даь дӀа ма вахавий, йоах, пайхамар, из Ӏумар, пайхамар, Даьла салам хилда цунна. ЧӀоагӀа новкъа хилар цунна, йоах. فترك, из нах бита-бита, дӀавахар, йоах, Ӏумар царга из дӀа аьнна. ثم أنشأ يحدثهم, тӀалта Ӏумара шийца нахага Ӏумар дувца эттар, йоах. Цхьа хӀама дувц. Ӏумара из аьлар, йоах: كنت أشهد اليهود يوم مدراسهم. ЯхӀудаш шоай гуллуш цар дарс деча хана, царна юкъе дӀаводар со, аьлар, йоах, Ӏумара. فأعجب من التوراة كيف تصدق القرآن ومن القرآن كيف يصدق التوراة. ЧӀоагӀа тамаш йора аз, йоах Ӏумара. Товрато Къуръан бакъ мишта ду, Къуръано Товрат бакъ мишта ду. Шоайла бакъ мишта ду цар яхаш, цо, и тамаш йора аз, йоах. فبينما أنا عندهم ذات يوم, йоах. Со уж болча вагӀача цхьан дийнахьа вагӀача хана, йоах. قالوا, цар аьлар, йоах: يا ابن الخطاب, хӀай ХаттӀаба воӀ, аьлар цар, йоах. ما من أصحابك أحد أحب إلينا منك. Хьо лелаш бола хьа новкъостий, хьа пайхамара асхьабий бувцар, иман дилла нах бувцар, бувцар уж. Царна юкъера, аьлар цо, йоах, хьол дукхагӀа везаш саг вац тхона, аьнна, аьлар, йоах, цар. فقلت, Ӏумара аьлар аз, йоах: ولم ذلك, хӀана яхаш ва, хӀана да из, аьлар, йоах. قالوا, цар аьлар, йоах: لأنك تغشانا وتأتينا. Иштта дий хьона, тхо долча хьаухаш, тхона зерате да, каст-каста тха урокага хьаух хьо, аьлар йоах. А цхьаькха риваятагахь Ӏумара къамаьл да, Ӏумара дув бе аьннад, валлахӀи, аьннад Ӏумара. Шо дукха дезаш а, шох цхьа нах хилча вац, аьннад Ӏумара, воаллача хана. Иштта вена вац, аьннад Ӏумара. Ӏумара йоах, со венав, аьннад Ӏумара. Тамаш ва аз, аьннад Ӏумара. Товрат ма дий, аьннад, оаш дешаргдар. Со хьажа воалл, аьннад Ӏумара. Цу Товрато Къуръан бакъ мишта ду? ТӀаккха цул тӀехьагӀа Къуръано Товрат бакъ мишта ду хьажа воалл со, аьннад Ӏумара. Из бахьанца венав со, аьннад Ӏумара. Из ма аьллинге цар аьлар йоах. Из къамаьл деш дагӀаш йоах цо: «ومر رسول الله صلى الله عليه وسلم», иштта Ӏодехьа воагӀаш элча вар йоах, Даьла салам хилда цунна. Ӏумар цига вагӀа вагӀаш, элча Ӏодехьа воагӀаш вар дӀа гаьно. «فقال يا ابن الخطاب ذاك صاحبكم فالحق به». ХӀай Ӏумар, аьлар оаха, йоах Хаттаба воӀа, дӀа а воагӀа, хьа новкъост вале цунна, тӀехьаваьлла дӀагӀо хьайна, аьнна. ДӀа хьа новкъост дӀа ма гӀайта, аьнна, аьлар оаха, йоах. فقالوا, тӀаккха из ма аьллинге Ӏумара аьлар аз, йоах. فقلت لهم عند ذلك, цар из аьлча, аз аьлар Ӏумара: «نشدتكم بالله الذي لا إله إلا هو وما استرعاكم من حقه وما استودعكم من كتابه». Ший воацар кхы Даьла воацача АллахӀа духьа дех аз шугара, аьлар цо, йоах. Цу лакха волча Дала ший хьакъ лораде аьнна шоана тӀадилла хьакъ бахьан долаш, лакха волча Дала шуга лораде аьнна аманат даь хьаденна Товрат бахьан долаш, дех аз шугара, аьлар Ӏумара. «هل تعلمون أنه رسول الله؟» Из дӀаоадар Даьла элча волга хов шоана, аьлар йоах. Из ховш дий шоана, аьлар йоах. قالوا فسكت، тӀаккха قالوا فسكتوا. Йистхиланзар уж, йоах, баге дӀагӀолла баьгӀар уж, йоах, йистхилла цхьаккха. Из аьлча, فقال لهم عالمهم وكبيرهم. Цу яхӀудай юкъе цар воккхачои Ӏалам сагаси аьлар, йоах: «إنه قد غلظ عليكم فأجيبوه». Цу Ӏумара, дий хьона, шугара жоп хьадехар чӀоагӀа шуга ма даьдий цо. Даьла юкъе оттаваь. Цо Даьла куцаш юкъе оттадаь. Иззал шуга жоп да ма йоагӀа шоана цо. ДӀале цунна жоп, аьлар, йоах, цу Ӏалам сага. Из ма аьллинге цар аьлар, йоах: «فأنت عالمنا», хьо тха Ӏалам саг ва, аьннад, тха воккхагӀвар ва, аьннад, «فأجبه أنت», Ӏа жоп дӀале, аьннад, Ӏайха вокхар. Из ма аьллинге. قال, тӀаккха цо аьлар, йоах: «أما إذ نشدتنا بما نشدتنا به», Ӏа тхога иззал чӀоагӀа дехара, Даьла юкъе оттаваь, Ӏа тхога алара, оаха аргда хьога, аьлар, йоах, цу Ӏалам сага. «فإنا نعلم أنه رسول الله». Тхона хов, аьлар цар, йоах, из Даьла элча волга хов тхона, аьлар цар, йоах. Ӏумара аьлар аз, йоах: «ويحكم», ай, доккхазло хилва шоана, аьлар аз Ӏумара. «إذا هلكتم», тӀаккха хӀалак ма хиларий шо, аьнна. Шо хӀалак ма хиннадий, аьлар Ӏумара. «قالوا إنا لم نهلك». Тхо хӀалак хиннадац, аьлар, йоах, яхӀудаша. «قلت وكيف ذلك وأنتم تعلمون أنه رسول الله ثم لا تتبعونه ولا تصدقونه». Ай, мишта хӀалак хиннадац шо, аьлар, йоах. Из Даьла элча волга хов шоана. Из пайхамара бакъ вац оаш, цу пайхамара тӀехьа даьржад шо. ХӀалак мишта хиннадац шо, аьнна. قالوا, цар аьлар, йоах: «إن لنا عدوا من الملائكة». Тха малейкех, дий хьона, цхьа моастагӀа ва, «وسلما من الملائكة», иштта малейкех тха, дий хьона, тхоца цхьана мирзе волаш, барт болаш цхьаькха цаӀ да. Тха ши малейк да, аьннад цар, цхьа малейк тхоца моастагӀал дилла деш да, цхьа малейк тхоца духьал машар беш да, аьннад. «وأنه قرن بنبوته عدونا من الملائكة». Из пайхамар, аьлар цо, йоах, цун пайхамарал Дала хаьттад, тха моастагӀал дола Джабрилаца, аьлар цо, йоах. Цунца хаьттав из, аьлар, йоах, Дала цун пайхамарал цунца хаьттад, аьлар цо, йоах. Из ма аьллинге Ӏумара аьлар аз, йоах: «ومن عدوكم ومن سلمكم؟» Цу малейкех шун моастагӀа, шуца машар баьр малагӀдар да, аьнна. قالوا, цар аьлар, йоах: «عدونا جبريل», тха моастагӀа Джабрил да, «وسلمنا ميكائيل», тхоца барт бар Микаил да, аьнна, аьлар цар, йоах. قالوا, тӀаккха из ма аьллинге цу яхӀудаша кхы аьлар, йоах: «إن جبريل», Джабрил, аьлар цар, йоах, «ملك الفذاذة والغلظة والإعسار والتشديد والعذاب ونحو ذلك، ونحو هذا». Джабраил, аьлар цар, йоах, шога долаш, берса долаш, хало тӀехьаш, Ӏазап дахьаш малейк да из, аьнна, геттара чӀоагӀа во могар цар из, йоах. «وإن ميكائيل», аьлар цар, йоах, «ملك الرحمة», къахетама малейк из да из, «والرأفة», кӀаьда малейк да из, «والتخفيف», атта хӀама деш малейк да из, аьнна, аьлар цар, йоах. Из аьлча Ӏумар, машаллахӀ, Ӏумар чӀоагӀа Даьлага чӀоагӀа саг хиннав Ӏумар, Даьла раьза хилва цунна. Из ма аьллинге Ӏумара царга аьннад: «وما منزلتهما من ربهما؟» Из ши малейк, аьннад, АллахӀагара, аьннад, фу моттиг лургда уж, аьннад, тӀаккха. Ши малейк ма дий, ши малейк къоабал ма дой оаш. Из ши малейк АллахӀагара, аьннад, малагӀдар, цар малагӀа моттиг я цар, аьннад. Из аьлча цар аьннад: «أحدهما عن يمينه», царех цхьа малейк АллахӀа аьтта оагӀорахьа да, «والآخر عن يساره», шоллагӀдар аьрда оагӀорахьа да, аьннад цар. То есть мукӀарло даьд цар, признать даьд цар. Ши малейк АллахӀа гарга хиларе, цаӀ аьтта, цаӀ аьрда оагӀорахьа хиларе. Из ма аьллинге Ӏумара аьлар аз, йоах: «فوالذي لا إله إلا هو». АллахӀ воацар шийна Ӏибадате хьакъ доацаш волча АллахӀах дув буъ аз. «إنهما والذي بينهما لعدو لمن عاداهما وسلم لمن سالمهما ما ينبغي لجبريل أن يسالم عدو ميكائيل، وما ينبغي لميكائيل أن يسالم عدو جبريل. Аз дув буаш яр шуга, аьлар Ӏумарас. Царех ши малейк яр цо, йоах. Цар цхьаннена моастагӀа хиннар шиннена моастагӀа ма ва шух. Цар цхьаннена барт баьр шиннена барт баь ва, аьнна, аьлар аз, йоах. Джабраил малейка тоам бац, аьлар аз, йоах, Микаил малейко машар баь сага моастагӀал де. Микаил малейка тоам ма бац Джабраил малейкас моастагӀал даь сага машар бе, аьлар аз, йоах. Иштта тоам бац, аьлар аз, йоах, дув баь Ӏумарас. Аз аьлча, ثم قمت فاتبعت النبي صلى الله عليه وسلم. ХьалгӀатта пайхамара тӀехьа вахар со, йоах. Пайхамара со дӀакхийттачул тӀехьа, пайхамара дӀа тӀехьакхийнача хана, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цӀагӀа дӀачуваха, юха хьаараваьлар из, хьаараваьлча элчано аьлар шийга, йоах, Ӏумарга аьлар, йоах, элчано: يا ابن الخطاب, хӀай Хаттаба воӀ, аьлар цо, йоах. ألا أقرئك آيات نزلن قبل؟ ХӀанз дукха йоацаш десса аяташ дувц аз хьога, аьнна. Дувц аз хьога, аьлар цо, йоах. ТӀаккха уж аяташ, дакъа мо Дала Джабраил малейка моастагӀа хинна йола аяташ Дала Ӏохьоахадича, Ӏумар Хаттабас аьлар, йоах: بأبي أنت وأمي يا رسول الله, хьай элча, аьлар аз, йоах. Са даи са нанеи хьона хьалхара даллал ва, хьай элча, аьлар аз, йоах. والذي بعثك بالحق, бакъ хӀама деш хьо вайтача Даьлах дув буъ аз. لقد جئت وأنا أريد أن أخبرك. Аз цу хьакъах лаьца хӀама хьога хатта аьнна, хьо хьатӀа ма вевар со. وأنا, хӀанз, аьлар Ӏумарас, أسمع لطيف الخبير قد سبقني إليك بالخبر. ХӀанз хьахо сона, аьлар Ӏумарас, кӀаьда волаш, ший деррига хӀама Ӏилма долаш вола АллахӀ сол хьалхаваьннав цо хьога дӀааьнна хилар. Лакхвенна вола Дала Ӏумара алалехь Дала вахьи доссадаь, цо хьааьнна хиларга, хӀанз хьахо сона, аьнна, аьлар Ӏумарас, Даьла раьза хилва цунна. ДӀахо Ибн Касира йоах, رحمه الله: قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله. Ӏа дӀаала царга, шо Джабраила моастагӀал даь саг, шуга из Къуръан дега чу доссадаьр Джабраил ма дий, Дала пайхамарга, Даьла салам, Даьла пурам царна. Цо йоах: من عادى جبرائيل, йоах цо, Джабраил малейка моастагӀал даь саг, فليعلم, цунна халда, йоах цо, أنه الروح الأمين, тешаме дола са да из, йоах цо. Рухь яхар са яхар да. Цхьаболчар рухь яхар Джабраил малейк да аьнна цӀи яьккхай. Тешаме дола малейк ма да из, йоах цо. الذي نزل بالذكر الحكيم. Хьикмат долаш дола Къуръан Ӏодоссадаь малейк ма да из. على قلبك, хьа дега тӀа, хьай элча, аьлар. من الله, Даьлагара, цун пурмаца. فهو رسول من رسل الله ملك. Малейкашта юкъера дийна Дала хержа пайхамар ма да из. ومن عادى رسولا فقد عادى جميع الرسل. МоллагӀа дийна цхьан посланник, цхьан пайхамара духьал, малейках из пайхамарал дале, адамах из пайхамарал дале, цхьа пайхамар саго бакъ ца веш, саго цхьан пайхамара духьал моастагӀал дой, беррига пайхамарашта царна моастагӀал даь санна ва из. Из пайхамарал малейкашта юкъе дале, адамашта юкъе дале. ХӀана аьлча, лакхвенна вола Дала Къуръан чу йоах: إن الذين يكفرون بالله ورسله, йоах. Боккъал, йоах лакхвенна вола Дала, шоаш керастал даьраш, йоах Дала, Даьлацеи Цо бейта пайхамарашцеи, йоах Дала. ويريدون, царна деза хьона, йоах Дала, أن يفرقوا بين الله ورسله. АллахӀаи цу Дала бейта пайхамарашта юкъе юкъ йоаккхаш, йоах лакхвенна вола Дала. Дала бейта пайхамараш бий, цу пайхамарашта юкъе юкъ йоаккхаш, йоах лакхвенна вола Дала. ويقولون, цар оал хьона, йоах Дала: نؤمن ببعض ونكفر ببعض. Цхьаболчарца куфр ду оаха, керастал ду оаха пайхамарашца царна, цхьабарашца бакъ бу оаха, аьле, оал хьона цар, йоах. Из цхьабараш цар бакъ баь бале, цаӀ цар юхатехача, уж керастал Дала белгалдеш аят доссадаьд. ХӀана аьлча, йоах: لأن جبرائيل لا ينزل بالأمر من تلقاء نفسه, йоах цо. وإنما ينزل بأمر ربه, йоах. Джабраил малейк, عليه السلام, шийна ловча хана, ший безам болча хана пайхамар волча доссаш ловш дац из. Шийна ловр ала йиш йолаш дац из. Дала пурам денначул тӀехьагӀа мара, АллахӀа гӀо аьлча мара, да йиш йолаш дац Джабраил малейк, عليه السلام, из пайхамар волча. Дала йоах Къуръан чу: وما نتنزل إلا بأمر ربك. Уж малейкаш хьога Ӏо ма доссац, йоах лакхвенна вола Дала, Даьла амарца мара. Цхьаькха аятагахь Дала йоах: وإنه لتنزيل رب العالمين. Из боккъал, дий хьона, лакхвенна вола, еррига Ӏаламаш кхелла Даьлагара десса да хьона, йоах Дала, из Къуръан. نزل به الروح الأمين. Тешаме долаш дола, аманат лорадеш долаш дола Джабраила Ӏодоссадаьд хьона из, йоах Дала, على قلبك, хьа дега тӀа, йоах, لتكون من المنذرين, хьо адамашта кхерам боссабеш хургволаш, адам Ӏокхерадергдолаш, наха иман дулларгдолаш, йоах Дала пайхамарга, Даьла салам хилда цунна. Цхьаькха хьадисагахь пайхамара аьннад: من عادى, лакхвенна вола Дала йоах, аьнна. Дала йоах хьадисал къудсийгахь: من عادى لي وليا, йоах Дала, са вали, йоах Дала. Ма Джабраил малайк, Даьла овлия ма да из, Даьла, АллахӀа вали ма да из, субхьаналлахӀ. Са валена духьалваьнна саг, йоах Дала, فقد بارزني بالحرب. Сона бо белгала, со царна, сона духьал тӀом гучабаьккха саг ва из, йоах Дала. Са валена духьалваьнна ва саг. ولهذا غضب الله لجبرائيل على من عاداه. Цу Джабраил малайка цар моастагӀал дар бахьан долаш, Даьла ший эгӀазло царна гучаваьккхаш, Дала ер аят доссадир хьона царга, йоах лакхе вола Дала. ТӀаккха лакхе вола Дала, из аят чакхдоалача метте лакхе вола Дала йоах: «وهدى وبشرى للمؤمنين». Из Къуръан лакхе вола Дала цу Джабраил малайко хьона доссадаь дола Къуръан, йоах Дала, хьа дега чу. Фу Къуръан да из, йоах? «وهدى», адам нийсдеш никъ ба хьона цу чу, йоах Дала. «وبشرى», кхаъ ба хьона цу чу, йоах Дала, «للمؤمنين», иман диллача наха, из бакълуш болча наха, йоах лакхе вола Дала. Царна да хьона из, лакхе вола Дала. «أي هدى لقلوبهم», цар дегамаш нийсдеш, йоах. «وبشرى لهم بالجنة», ялсмале царна кхаънаш доагӀаш да хьона из, йоах. «وليس ذلك إلا للمؤمنين», иман диллача наха мара из а дац хьона, йоах. Кхыча аятагахь лакхе вола Дала алара тара, Дала укх Къуръанахь лакхе вола Дала йоах: «قل», Ӏа дӀаала, йоах Дала, «هو للذين آمنوا هدى وشفاء». Из Къуръан иман диллача наха нийса никъ ба из, дарба да хьона из, йоах Дала. Цхьаькха аятагахь Дала йоах: «وننزل من القرآن», укх Къуръанах доссадергда оаха, йоах Дала, «ما هو شفاء», дарба долаш, йоах Дала, «ورحمة», къахетам болаш, «للمؤمنين», иман диллача наха, йоах лакхе вола Дала. Цхьаькха пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, деш хинна долаш дола дуӀа хиннад хӀанз Джабраил и Микаил малайк цар цӀераш юкъе лоацаш. Цу дуӀа да: «أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا قام من الليل». Элча бийса дийна ше хьалгӀаттача, йоах, Даьла элчано оалар, йоах: «اللهم», хӀай везан Даьла, «رب جبريل وميكائيل وإسرافيل», Джабраила Даьла, Микаила Даьла, Исрафила Даьла, «فاطر السماوات والأرض», сигаленаш, лаьттанаш кхелла вола Даьла, «عالم الغيب والشهادة», гучахь дар, къайлагӀа дар ховш вола Даьла, «أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون». Хьай лай башбаьнна долаш дола цар хӀамах, цар юкъе нийса кхелларгьяр хьо ва-кх, везан Даьла. «اهدني», со нийсвелахь, «لما اختلف فيه», адам башдаьнна долаш дола хӀамах юкъе со нийсвелахь, везан Даьла. «من الحق», бакъ хӀамагахь, «بإذنك», хьай низаца. «إنك», хьо, везан Даьла, «تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم», хьайна ловр, везан Даьла, нийса наькъа тӀа нийсвар, адам нийсдер хьо ва-кх, аьнна, из дуӀа дора, йоах, пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, ший Ӏийкъа ламаза хьалгӀаттача пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. إن شاء الله, хьадоагӀа дарс Дала мукъалахь воча тӀехьа дӀадешаргда вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.